Iprotes meunoe, iprotes meudéh. Untuk Maulid Nabi dilakée dalil. Tanyoe uroe nyoe taneuk cinta Rasulullah ilakée pat ayat. Man kon pungo ureuëng lakée. Yang namanya cinta tidak perlu dalil. Ya ureuëng hantom cewek. Ya ureuëng hantom jatuh cinta. Ci tanyong siat bak awak nyang meucewek jak duek lam seupôt. Peue alasan teuh dali kah katém jak duek lam lungkiek peunetring hana tinggai keu icoh lé ulôn sudong. Keuneuk nyang peugah. Meunyoe ka cinta, nyan hana urusan. Geuyue cinta Rasulullah, adakah untuk mencintai Nabi kita butuh bukti? Kalau ada dalil, kalau ada orang yang mengatakan, "Dari mana buktinya? Mana buktinya kamu mencintai Rasulullah?" Meunyoe nyan pertanyaan, maka jawabannya adalah perbuatan geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullah," siapa yang benar orang yang mengikuti Muhammad. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad lagée peurintah. Lagée peurintah Allah, peurintah Nabi, soe nyang ék peudeh. Yang pertama, liman kana yarjullah, orang yang percaya, orang yang yakin, ureuëng nyang deungoe, ureuëng nyang patéh, kiban lagée nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Liman kana yarjullah, orang yang mengharap Allah. Man ureuëng nyang mengharap meurumpok dengan Allah? Soe ureuëng nyan? Tentu saja orang yang berilmu. Nabi memberi wasiat. Ngat jeuet geutanyoe keu umat Nabi Muhammad. Nyoe umat Nabi Muhammad tanyoe peue kon? Nyoe peungikot Nabi Muhammad tanyoe peue kon? Nabi geukheun bak geutanyoe, "Kun aliman." Kalau benar kamu itu umatku, tugasmu adalah kun aliman. Jadilah kamu itu orang yang alim. Jadikanlah dirimu itu orang yang alim. Artinya orang yang berilmu dan mengamalkan ilmu yang ada. Itu namanya alim. Nyan bak soe neuyue lé Nabi jameun? Bak sahabat. Meunyoe gata nyoe sahabat lôn, meunyoe gata tameunabi ngon lôn, meunyoe ureuëng droe mandum neupatéh lôn nyoe rasul Tuhan, tugas droe mandum inong agam dan ahli keuluwarga droe mandum, lôn peurintahkan ureuëng droe, kun aliman. Jadikanlah kamu itu orang yang alim. Nyang toh nyang geukheun ureuëng alim, alim nyan teungku le versi. Menurut tingkatan. Geutanyoe teuka bayang-bayang nyang geukheun ureuëng alim, até geukheun ureuëng alim, nyang geutanyoe nyang membayang laju pimpinan pesantren. Karena geutanyoe takheun nyan kan buet geutanyoe, nyan buet urusan ureuëng alim nyan. Nyan urusan abu-abu, kon urusan geutanyoe. Yue seumayang ureuëng lam rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe hana seumayang, meulintée tanyoe hana seumayang, lakoe geutanyoe hana geuseumayang, nyan kon urusan geutanyoe. Soe po urusan? Urusan abu. Urusan ulama. Urusan ureuëng malém. Na ureuëng gampông hana geuseumayang, lé keuchik han geuyue. Pakon han geuyue? Nyan urusan ulama. Nyan seumayang nyan bah agama nyan. Lé keuchik putra sibak. Na bah droe geuh. Padahai nyan tugas bersama. Nyoe kok nyoe lagée ma, mang kok keuneuk peugah ngon keu keuchik. Hana mungkin lam gampông nyoe hana keuchik kah? Ha. Mandum gampông na keuchik. Apa tugasnya? Tugas ureuëng alim. Kiban makna alim? Engkau paham dengan masalah itu, walaupun terbatas, maka nyan alim. Tapeugah tanyoe. Hai ti malém lôn. Lôn meunyoe teukeudi jak peugét droe malém lôn hana kunoe. Nyang peurtama watée han seb lé. Nyan alasan. Macam-macam lah. Nabi neupeugah, nyoe nyang lôn peugah nyoe, aku nyoe amanah. Nyang geuamanah bak lôn. Nyoe peugah lé Abu watée nyan. Peugah lé bak ureuëng nyoe mandum bak ureuëng Aceh, khusus jih keu bansa droe teuh. Kun aliman, ureuëng Aceh nyoe beujeuet ureuëng alim. Peureulée malém supaya ngat bék pincang, ngat bék juleng agama. Oh, hai tem malém, kun muta'alliman, beujeuet gata ureuëng nyang meurunoe iéleumé agama. Meunyoe tanyoe hana item malém, maka jak beuet sabe-sabe mak. Meunyoe beutôi malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi karena cinta keu Nabi, peurintah Nabi geuyue jak beuet. Aneuëk tanyoe geuyue jak beuet, tatem tanyoe peue han? Han, meunyoe han, putra cit tapeugah droe umat Nabi, nyoe saboh. Nyoe ka dubnoe ka tapeugah na ureuëng lam até geutanyoe. Ikheun geukheun lé ureuëng nyang deungoe nyan. Kiban mai kah meunurot peundapat kah lagée geupeugah lé Abi, hai kan kiban geupeugah teuma nyang tugaih nyan. Mai dia pakai bahasa dia gét droe teuh. Nyan nyang peugah nyang tu, ladôm si panitia maulid. Peue keu gampông nyoe, ikot teupui gampông laén, pati tu. Hai tem, hai ék taya beuet, taya peugah ék taya beuet, kana sakét. Hase lé taya beuet. Untuk beuna droe jeuet keu ureueng beuet hék. Hai ék lé tanyoe, han sép watèe macam-macam tu. Nyan kiban cara Nabi geupeurintahkan geutanyoe. Meunyoe gata hana malém, meunyoe gata hai ék tabeuet, maka tugaih gata hai umat lôn, kun mustami'an. Jadilah kamu itu orang yang selalu mendengarkan ilmu agama. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng deungoe ileumèe. Nyoe tanyoe malam nyoe tajak keunoe liwasiati Rasulullah. Karena wasiet Nabi di ateueh geutanyoe. Peue atra nyang geuwasiet lé Nabi? Antara laén wasiet Nabi keu geutanyoe, kun mustami'an. Jadilah kamu itu orang yang selalu mendengarkan ilmu agama. Beurôh tanyoe ureueng deungoe haba ureueng malém. Beurôh tanyoe ureueng deungoe haba ureueng nyang na ileumèe. Adak gobnyan hana malém. Oh, tapeugah tanyoe ilôn nyang teukeudi deungoe hana mungken lé beukon punyueng ku ka klo. Han peurumpok jak ilôn bak majlis taklim karena aneuk lôn sakét macam lah. Hana masalah, mantong na saboh treuk. Kun muhibban. Kalau kamu tidak bisa untuk mendengarkan ilmu pada waktu itu, maka jadilah kamu itu muhibban. Ureueng nyang sayang keu ureueng jak beuet. Ureueng nyang sayang keu ureueng deungoe beuet. Ureueng nyang sayang keu ureueng nyang seumeubeuet. Kiban makna sayang? Bantulah mereka semampu yang bisa kita bantu. Meuteuk contoh malam nyoe. Nyoe malam nyoe na thon nyang pat. Ureueng thon nyan meuteuk hana malém geuh. Dai gobnyan hana geujak beuet. Dai gobnyan hana geurumpok deungoe beuet. Hana peue-peue. Mantong jeuet amal surah. Putra surah, Nabi neupeugah, "Kun muhibban." Jadilah kamu itu orang yang sayang, yang cinta terhadap mereka yang tiga. Man putra geupeubuet lé ureueng thon, jok thon. Pakon geujok? Karena untuk geubantu ureueng beuet, geubantu ureueng seumeubeuet, geubantu ureueng jak deungoe beuet. Soe buet nyang geuyue peubuet? Buet nyang geuyue Rasulullah. Man kiban keusimpulan? Hana cok upah. Oh, kon meunan Nabi ya, nyoe na nyang ka payah tagantoe. Oh, tagantoe. Cok upah. Hai nyan geupeugah lé ureueng nyoe, nyoe biai droe ku nyoe, putra nyoe ka tadroe ku jaga toh. Tugaih ilôn nyoe. Kon nyan nyang keuneuk peugah keu kuat lakèe pri malam nyoe. Muhibban, lebih memilih beliau membantu acara nyoe. Han geujok lé thon gobnyan bak keyboard. Hana geujok thon gobnyan lé bak buet hura-hura. Hana kupeuteubiet thon lôn keucuali untuk acara pengajian. Maka saya sayang terhadap Rasulullah. Bèk gara-gara harta lôn dia sampaikan, pengeras suara akan terdengarkan berita-berita maksiat. Nyan ka rôh ureueng nyang sayang dit. Muhibban. Malam nyoe tanyoe taleueng tika nyoe, nyoe tasewa taleueng tika nyoe keupeue? Untuk mewahnya. Bak malam nyoe takalon ada tikar yang dihamparkan dengan warna merah. Karpet merah dibuka. Karpet merah dihantarkan. Untuk siapa? Untuk berjalannya para yatim piatu. Hebat. Hana tatutoe-tutoe, hana tatune-tune, ureueng pih aja-aja ada tika nyang mumpue. Awak nyoe nyang lam beuhak jak awaknyan nyang mulia malam nyoe soe kon lôn. Manusia paling mulia pada malam hari ini adalah para yatim yang usianya masih belum baligh. Nyan awaknyan malaikat mandum. Uroe nyoe memang awak nyoe hana sapeue na. Teuka kalon meunan-meunan ju. Memang hana teunoe peugah. Ilôn sabab ka tiep malam lôn kalon. Keuadaan lagèe nyoe uroe-uroe malam lôn kalon, lôn kalon, lôn kalon ka 7 thon. Sehingga 'oh watèe lôn kalon kehidupan awaknyan, ilôn uroe nyoe ka mulai bimbang. Bimbang dengan penglihatan. Apa yang mesti saya lakukan untuk menyelamatkan generasi nyoe? Nyoe nyang na pertanyaan bak droe lôn sagai. Lôn neuk cok mandum lôn neuk puwoe u Jeunieb, hana mampu. Teukeudi jeuet lôn puwoe lôt lam lampôh, han lôt lam bilék. Teukeudi lôt lam bilék kadang-kadang han lôt kanot untuk lôn tagun bu. Teukeudi lôt kanot untuk tatagun bu, han sép breueh untuk tapasoe lam kanot. Macam-macam persoalan, kiban caranya lôn pribadi ku. Hana kuat peuhék ureueng droeneuh. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad kupeugah droe ku ilôn. Lôn cok ingin sedang mengamalkan. Lôn cuba, lôn keuneuk amai bacut-bacut, saya ingin memahami masalah. Karena Nabi neupeugah, orang yang membela yatim, orang yang membela fakir miskin, dengan segala kemampuan, wa sa'a li armalatin, kita berusaha sekuat tenaga hanya untuk menyelamatkan mereka. Apa balasannya? Wa iza matu syuhada, kalau kamu mati dalam pembelaan itu, kamu tidak melanggar perintah Allah. Tanyoe tabela aneuk yatim, tabela ureuëng gasien, taseumayang lagée biasa. Seumbahyang na limong boh watée, puasa tatem, jakeuet taboh, meunyoe kaya wajéb tajak, tajak beuet tatem, buet-buet wajéb tatem mandum. Dan kita memilih satu perbuatan, tabela aneuk yatim dan fakir miskin. Maté teuh bak tabela awaknyan, nan teupeue balasan keu geutanyoe? Syuhada, meunyoe maté teungku geubri pahala syahid. Hana mangat bak tamita pahala syahid. Nyan soe peugah? Nabi, "Saya ingin mengamalkan," artinya lôn ci cuba. Lôn pakatlah ureuëng-ureuëng droen nyang na dalam gampông lawét nyoe. Khususnya masyarakat Aceh di mana pun berada, walaupun han ék lôn jak, walaupun kadang-kadang han trok bak tajak, teulat bak tajak. Karena dengan persoalan macam-macam, kadang-kadang dengan kesehatan yang hari makin hari makin berkurang. Adak beurangkaban buet ka lôn pakat, lôn jak, pakat nyan pribadi. Andai kata maté kupi lôn bak kujak-jak nyan, lôn kana keusimpulan kucupo. Peue keusimpulan? Meunyoe maté bak kupeubuet nyoe, syahid. Ureuëng syahid geupeutamong syeuruga lé Allah. Itu harapan. Tapi beuna taseumayang, han sép ngon santun-santun aneuk yatim teuh. Ha, ben treuk bak peugah acara santunan yatim, mata bunoe tan. Ada kupah-kupah tika mirah. Insya Allah, suboh teungeut. Buet santunan yatim. Rencana nak mita pahala syahid, nyan han meureumpok syahid teungku caheueng na. Mé caheueng di depan mata. Cuman lé geutanyoe uroe nyoe buet teugohlom göt, taseumayang gohlom bereh. Meuteue. Semoga dengan acara santunan nyoe, ngon tagusok ulée awak nyoe, ngon tabi seudeukah ala kada, memang tak banyak. Kita tak lihat materi, tetapi lihatlah peduli. Mak-mak aneuk yatim nyang jak keunoe malam nyoe, keluarga aneuk mutui nyang jak keunoe malam nyoe nyang gasien-gasien. Jangan bersedih, bék weueh-weueh, biasa teungku lam donya nyoe. Makanya ilôn ka lheueh lôn tulak, meuseuti ureuëng geujok amplop bak lôn nyan ka lheueh lôn atre-atre. Pakon? Imeuk nyentuh ibu. Nyang bunoe tilông dang trép-trép nyan na lôn kalon aneuk miet na dua lhée droe nyang ubit-ubit na. Nyang saboh nyang inong nyan jilbab singét ipakée. Maka nyan nyang na. Hana lucu teungku nyan. Ilôn ka beu aku kunonton nyan buet. Lôn keuneuk piôh han sép alasan. Han lôn jak sang-sang brôk akai. Ya lôn keucewa awaknyan. Kan keucewa droen, keucewa droen, peue urusan keucewa na juga deh, maté na juga deh. Sabab meuninggai teuma mandum. Nyoe awaknyoe nyang jeuet keu masalah. Sabab sering awaknyan ladôm isi telepon teuh. Imita nomor HP, aneuk-aneuk yatim nyang na, ya itu jeuet peugah haba ngon ureueng ah. Idayang en na ka trok. Maka hana jak-jak biya. Lalang sakét keu payah tajak. Ilôn kan keu ureueng droen ya ku, keu awaknyan, meunyoe keu droen peue ya ku. Hana urusan. Idroen pih nak peue ya droen keu lôn, manusia geutanyoe. Tapi awaknyoe ada nilai luar biasa. Nyan yatim nyan ku bahaya jih meunyoe teukeudi hana tapeureumeun ni. Nyang keujeuet lam gampông uroe nyoe phang po raya-raya, péng na tapi bahagia that. Ureueng kaya ramé tapi udeb lagée hana sapeue na, lagée udeb dalam permasalahan. Kenapa? Ada yang kita tinggalkan. Rasulullah ka lheueh peugah nyan wasiat lôn, ka jaga siat. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad taci peubuet bebek, hai tapeubuet sidroe tapakat ngon ramé-ramé. Leubeh-leubeh ramé awak nyoe, nyoe ka lôn deungoe bunoe 60 leubeh aneuk yatim di gampông nyoe. Dalam kemukiman Gigieng nyoe na aneuk yatim 63 lé 64 nyang jak keunoe. Man saboh kemukiman teuh 60 droe ureueng, nak peugah susah, nak peugah hana péng. Ikei pat peureutoh hana kupeugah saboh. Kupeue nak kheun kée abi ah, ngahi ureueng Aceh. Kau nyang hana takheun kée nyang ke. Nyoe ulôn tuan sopan that. Nyan kée nyan biasa, ku bèk nak peugah bahasa gata nyan, gata bak droen, bak lôn biasa. Pakon, ilôn na kumudé bilanoe, ci neujak u lamnoe, kon kah kée keu abah nyan. Nah, ngon mak ikei kheun pakon, lagèe nyan bahasa, dai teuh bèk taprotes gob. Nah, pakon bèk taprotes, meunan bahasa guru nyan. Biasanya, Bék mita-mita alasan. Ureuëng gasien juga lagée nyan, geuyue bela. Ubé-bé ék tabela lé geutanyoe. Lebih-lebih yang kita bela adalah orang yang sedang mau belajar ilmu agama. Itu tugas bersama. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, nampakkan kita benar umat Nabi Muhammad. Kiban cara? Berusaha pertama untuk jadi ureuëng alim. Artinya ureuëng nyang paham dengan agama. Meunyoe teukeudi hana paham, jak beuet sabe-sabe sampai jeuet. Meunyoe han item jeuet, jak lom. Oh, han tareumpok jak lé, tadeungoe mantong. Dengan media ataupun dengan cara yang lain, yang penting bék roh tanyoe ureuëng bantah. Bék roh geutanyoe ureuëng peusalah agama. Hana mungken agama nyoe salah. Nyang ka jeuet bermasalah udeb tanyoe karena tapeusalah agama. Kok bisa agama yang disalahkan? Undang-undang geutanyoe peusalah. Mumang geutanyoe. Ad-dinu asasun. Agama pondasi, agama sumber kehidupan. Tanpa agama jangan pernah bermimpi ada kebahagiaan. Nyan ketentuan nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala. Nyang geutham lé Nabi bak geutanyoe, "Wala takun khamisan." Bék jeuet gata keulompok nyang keulimong. Toh keulompok nyang keulimong? Keulompok nyang hana malém, malém hana, tajak beuet tan, tajak deungoe beuet han tatem, keu ureuëng jak beuet geutanyoe hana gala teuh. Bahkan tailah daya tapeugét cara beumaté beuet. Fa anta halik, maka kamu itu adalah manusia yang mati tak akan pernah selamat iman. Meunyoe maté hana iman, keupeue geutanyoe keukayaan berlimpah di dalam dunia? Rugoe. إن الله وملائكته يصلون